Prácticamente al mismo tiempo que Camilo José Cela publicaba un conjunto de poemas en el número 8 de su revista El Extramundi y los papeles de Iria Flavia, del que realizó también una tirada aparte, se publicaba en Francia en diciembre de 1996, en la colección Le Tourbillon Suspendu de Editions Sailloux, una colección a la que se dedicó atención en Le Monde del Livre, el suplemento literario del periódico Le Monde, el libro titulado Tierras. Los poemas se publicaban en él en su original en castellano. Al igual que los publicados por Camilo José Cela en su revista, estos poemas son también de 1987 y constituyen como una extensión de los que conforman la primera sección de mi primer libro, Hospital de Inocentes, ya que son poemas de su misma índole. Voy a leer 3 de estos poemas. Sombra. Tras los llantos o el último gesto del sol, nada queda. Nada tras los llantos, los versos, los retratos. Y una sombra dice que fue ella. Las sombras, ya se sabe, no quieren tener la culpa de ser sombras y por eso buscan amantes, asesinas. Una sombra dice que fue ella, sin cesar lo dice. Al mismo sol, al papel mismo, a quien lo escuche. Pero quizá no fue nadie y quizá fue nada. Tras los llantos, versos y retratos, quizá fue solo eso. Un nombre triste que se hizo pequeño. Un nombre sin padres a quien extravió la vida. Un nombre solo, no vaya a preocuparse nadie. Si fue la sombra de un nombre, la pobrecita, la sombra de la nada aquella. Mas si nada fue y lugar no tuvo, dice que no quiere últimas patrias, hechas con epitafios de yeso, la sombra esta. La sombra que en cada espejo con mi rostro aún veo, la pobre y esta que aborrece los epitafios y el yeso, la que nada fue y la que nada pide. Nada, solo nada. ¿No lo oís? Dejadla quieta. Hiriente y absoluta. En la soledad hiriente y absoluta a la que no he conseguido nunca darle nombres, y entre sus sábanas que tantas veces recuerdos son del miedo, hay todavía una arrolladora, inexplicable, casi vergonzosa ternura que creo que me asalta los ojos y quizá en ellos me devora. Pero me es difícil su sonido, por profundo. Nació acaso en mi luz primera y sé que estará también en mi noche última. Luz y noche, esos polos simples del rincón estúpido que es mi vida. Luz, noche y torsos sin cuerpo y con ternura, que es quizá el recuerdo de la que por ella tuve y de la que por mí quizá ella tuvo. Este quedó alambre sobre el tono de una roñosa canción de radio o a través de los silencios que en los versos se respiran, luz y noche y la enfermedad extraña que en mis ojos nacen telares sin sonido y por la que jamás me bastó el mundo y por la que siempre estuve como suspenso en vida. Los trabajos que me ha dado el despedirme. En los ojos y otros muertos lento pesa el mundo o el cansancio. Y quisiera ya olvidar lo simple, cegarme fiero y un todo adiós, decir lleno de noches o de ahogadas piedras o mendigos que no guardasen rabia hacia los infames engaños con que en las mañanas del sonido ingenuos habitable creímos esta vida. Pero del último adiós hace ahora tiempos tan antiguos como el de los enterrados amores de las playas, y sé que no puede haber ya piedra o noche que mis mendigos no hayan con ahínco infinitamente carcomido. Porque lo que me ha dado más trabajo siempre ha sido el despedirme. Pero aún así, desvelado por los derrotados cafés en que acaba convirtiéndose el ir y venir de la soledad al miedo, sin saber bien qué, en la nada persiguiendo aún sigo.